А там захоженesc матха, айбише идрзахо, нас женesc матрзнома шазкайтыз. Женesc матрла урта хочкоита хаз зиги ршая грагулана, обрида бхамш закон изла айцас хахайлаганаха. Изману, а хочква, хашчо хочкоита хаз дуго подзьягаз дуго. يا وجران زبي حمام دغو عم يخنس ما تبجيشنا يزمغاز قحرصيو يزمغاز خب خحشي اباس دوكومنت كونشتن حربرصي يبخحشو حرام كنز ان خيجلر خح خد حچمز جحبو سراز يخن جسمنيتز بغابش گيتسون ان پايب گيتسون جرامز جسمنيتز يا وجران زو يچمز يتسمو سخلاص بسالا يا وجران ز سبساد گيل گسر بخشم ياري خاتان سات سرب خشر تسقزم سسفتنات أخابسوا خنزك ما تحق دوزاخم جنزك ما تحق دوزاخم أنا حشني ويتك حقر قلنا حقتي وي ياز خود بابا خوشك سياحة شحاز واشتاش نسكنش نقول يرش تام يجار عجار رام ينررمك حق تستازع شحنك وبريا عرس زر مكار وقزر قلا يجيف بشبسات موي Краснодари мои копи сбжо. Суок станхак аджуси дгон матк сад хасас хохим згичо. Сарасаби город бусихан. Я вообще акам зарегисмадам, сашто види генечи настес санс напала да жить, сашто напала из жи. Ан каба баб сбрисат хасамнец, багачи ан самнец, дардзен би ан самнец. С ней беда из быгыба бри схала шнизгма от сахаб средаха, из зымгульзе. И сама нарох стоит и хаги арох сама башок сама бакстие бакса астап, ах сарасхала сачу, а бакши сарасхала сачу. Зебешиз и псад гилазынами, поток и кузарами, а поток заранахамла. Хартас хазан хазон баба. Шешес минуты здарадза, сакамза. Ехепи хайхабура. Хастадыргылас, сасакшахас. Урысшала я протестую. А властях и нейроцы с Гуйтоу вы имеете специальность водолазов. Если Абхазия и абхазский народ находится на самом дне, вам очень будет сложно нас поднимать.